Lord, tagay kog ice cream Lord be. Igang kay Lord, dami ika og ice cream Lord. Tagay ko be. Ni tarong lamig ibag ka ng palamig ron jud lamig ayo makawala yung kaigang ba may kaon ba ice cream ayo Lord tagay kog ice cream Lord be igang kay Lord dami jud ika og ice cream Lord tagay ko be. Oh no! Sama ni? Lord, ice cream akong gipangayo. Wa na biya siguro ni mama oh. Lollipop? Ice cream man akong gipangayo. Kini klaro ba? Ano? Oh no! Gihatag ni Lord na ice cream jud kay akong kinahanglan ron. Anak, wala ka na ko tagaig ice cream kay init kayo ang panahon. Subawan unya ka. Maunang lollipop akong gihatag nimo. Thank you, Lord. Wow! Ang sweet mo naman, Lord. Thanks for watching. Subscribe.